Selama orang kafir nikah menjalankan tugas-tugas sebagai mana tugas tak ngerecoken ke umat Islam, tak ngebai gaduh atau permasalahan neng umat Islam aneka kafir muahad. Kembang mangken dubes duta besar Amerika Serikat neng Indonesia bedah dubes negara-negara se orang Islam banyak neng Indonesia. Dubes duta besar darma jaga muahad karena sudah perjanjian perdamaian. Sudah perjanjian perdamaian. Nah, ini walaupun kafir tapi yatur bi agama, tak pokok orang kafir. Matain bulan tuh. Ya malam Jumat ya mare lah. Berapa matain bulan tuh Jumat? Hah? 1000. Mau jadi banyak. Jumat manis 1000 ja. Nah, tadi tekening morobon-sorobon bom bunuh diri. Meledakkan diri karena neng kriya banyak orang kafir tak bisa. Mun pacet kelak ahlul zimmah ben ahlul ma'ahad tekening ngapate. Selama orang kafir dhimmi kelak kening napa nyamane kening teku perjanjiina kelaban cara perdagangan mun kafir dhimmi kafir sing ngampung odi dengan membayar jizyah atau upeti uang keamanan jak ganggu. Otaba kafir muahad orang kafir sih beda perjanjian perdamaian di umat Islam kelaban cara perdagangan keluar masukin barang tekene ngambek tekene ngerampok tekene ngepate neka kafir muahad. Nah